Nniɣ-as ad tafeḍ yiwen d igellil, d agujil, akked yemma-s, ad s-yawi yiwen tacekkart n ssmid, 5 litrat n zzit, ad t-ifuṭi, ad t-yefk ar Facebook. Azekka ad yimɣur uqcic-agi, ak-yini ayɣer tḥeqrem-iyi? Tḥeqrem-iyi nekkini. Ayɣer txedmeḍ afuṭu? Ayɣer ad tceggɛeḍ ar Facebook? Ayɣer? Ini-d kan ayɣer. Lafuṭu-inu, lafuṭu n yemma, n weltma, d yimeɣban akkenni. C'est vrai, balak win ifuṭi k-iqqaren nekkini nniya-iw tgerrez, mi ḥader iman-ik. Linsan yesɛa lmacaɛir, yesɛa les sentiments, ilaq ad ten-ḥader, ilaq leḥdaqa. Nemsefham a jmaɛet lxir. Izmer ad yiwen ikka tteswir ṣewwer ɛan buɛd, ur tettban ara wudmawen. I aṭas n temsal, tura la technologie, twalam, aṭas i tt-issexdamen i uhuddu, aṭas i tt-issexdamen i twaɣit. Daɣ tura i ɣ-d-nniɣ awal-agi, xaṭer tella karamat l-insan. Ṛebbi yenna-d di Lqur'an, di surat Al-Isra, الآية رقم 70, yenna-d: ولقد كرمنا بني آدم. Ḥadret, amdan yesɛa lkarama-ines, yesɛa leqder-ines, yesɛa lḥurma-ines.